şamalday. Tucel bir eğitkök asmanda daima. Çek karanlık çebi bolgan her jürek. Börü atyadı eldin güçü aybatı. Karlı aşımızda şamal karatın. Kayrat verip durat siler baskaniz. Şek karanlık gözlüm kareginde saktağın. Meken uçun soğuk daim taza jürek. Dostlar ışkırmın özbergin kayrattı. Börü bolup düşman göröt aybattı. El uyguda dinçuk tagan artında. Siler üçün ayta delin alkıştı. Bayramın menen çek karaçı jokeri. Meken sakçısı er jürek jokeri. Düşman görse aybat dalgan börüler. Kırgız şehrin korkup durgan silversin er. Çek kara kızmatı namыстың жолы. Ердік менен жазылат жокер doğru. Майрамыңар менен er жүрек құлдар. El жүрегінде жашай тулы жолуңар. Алатонун ак мөңгүсү күбө болуп. Силер баскан издер калат тарыхы болуп. Көк байрагым желбиресин деп күнү түнү. Күзөтөсүң чек караны жүрөк берип. Күчүңөр бар шамал соккун наскадай. Көз карашың душман үчүн чагылгандай. Мекен деген ниет сөздү тутутуп. Бөрү отряды дайым турат тайманбай. Тожаңыртат жокер антарын. El silайт силер коргогон чектерди. Тынчтык үчүн кызмат кылган эрлерди. Таң азалайт кыргыз эли. Майрамың менен чек карачы жокери. Мекен сакчысы эр жүрөк жокери. Душман көрсө айбат далган бөрүлөр. Кыргыз жерин коргоп турган жокерсиң эр. Чек кара кызматы намыстың жолу. Эрдик менен жазылат жокер doğru. Майрамы менен эр жүрөк кулдар. El жүрөгүндө жашай тулы жолуңар. Чек карачы жокери. Мекенимдин калканы. Çek karaçı eldin güç